Bonzour. Donk, mwa se Madeleine. Mo propriyeter restoran Domaine, enn ti antrepriz ki mo tien li depi, sa fer 30 an set ane. Mo prezant zot mo madam. Mwa se Madeleine, osi propriyeter di restoran, ki nou pe travay ansam depi 30 an. Restoran Domaine, li trouv dan vil, deza restoran Domaine de Ville. Nou 2 kilomet, 2 kilomet depi Grand Baie. Nou pa koste, nou inpe dan later. Me zame, zame, boukou dimoun li fasil aster, Google Map. Google Map, restoran Domaine, vil, fasil. Mo'nn konn Madvi, sa fer 27 an, 27 an, 27 an maryaz. Donk, nou'nn res ansam, nou'nn epole par mo de garson ki zot la deryer, Avicenne e Kisen. E sirtou, nou ti ena touzour sa lapwi familial e nou ti ena enn bon kliyantel. Bon kliyantel, mo pe dir, tou klas. Nou pa get, nou ena kliyan morisien, toultan nou travay avek Morisien, nou ena tou kategori kliyan. Nou ena enn kart meni ki anglob tou sala. Enn dimoun, li kapav, enn ti fami, li kapav vini manze pou fer zot plezir, pou enn ti mwayin, enn ti formil. Pa bizin ena bel kas pou vinn kot nou. E zot vant pou plin. E zot vant pou plin, bien servi. Anfet, apre lekol, lane 80, mo pe koz 80, 85, 88, apre lekol, travay ti difisil bien dan Moris, sa lepok la. Boukou bann dimoun pa ti ena bann bon travay. Donk, mo pa ti ena gran swa. Konze lekol, toultan, depi mo ti ena konze lekol, mo ti pe travay dan restoran. E dan Grand Baie, dan Pereybère, mo travay dan lotel. Donk, apre lekol, sa mo'nn konn fer. Mo'nn konn fer sa, mo ti koumans avek enn tipti la. Mo koumans avek enn tipti, mo ti pe travay avek bann dimoun dan vilaz. 20 kouver, mo ti ena kelke latab, mo ti pe trase. Kouma dir, mo ti pe trase. Mo ti pe fer kwizinie, mwa, mo ti pe servi, ti ena mo mama, mo premie kwizinie, mo mama. La, zordi, ena, le ti boug la, zordi, malerezman, li pa'nn kapav vini, e li ena 93 an. Avan, pa ti ena Facebook, pa ti ena gran zafer pou piblisite. Bouche à l'oreille, dimoun koumans vini, e zordi zour, mo retrouv mwa avek 250 kouver, nou kapav dir? Wi. 250 kouver, plis anporte, matin, swar, manz ar li. Manz ar li. Mersi bann kliyan ki pa kit nou. Pa kit nou, fer nou piblisite partou, nou dir. Efektivman, lot zour la, mo ti ena enn ti zanfan, mo pe pran li. Bon, li ti bien gayar, li pe mars, marse, mo pran li enn tigit. Papa la dir mwa, to konn li? Mo dir li non. Li dir mwa, to ti pe pran mwa dan tipti. Mo'nn pran so papa dan tipti, mo'nn pran so zanfan, de trwa zenerasion inn pase. Pandan sa 30 an la, nou'nn konn boukou dimoun, boukou dimoun inn konn, boukou dimoun inn konn nou. Prinsipalman, nou fer plis poule ek agno. Sezon nou fer sef, defwa. Sinon, nou fer plis fri de mer. Krevet, peti, gro, mwayin, langous, pwason varye. Nou fer kato, pes di zour, kato, pwason kato, peroke, korn, kapitenn, gel pave, viel rouz. Nou fer langous, kalamar, lourit. Nou fer plis lakwizinn morisien. Lakwizinn morisien, nou res nou kontex, lakwizinn morisien, nou kliyan morisien. Nou ena pa mal expat ki vinn se nou. Nou ena osi bann etranze, touris, zot get dan kout. Le Guide du Routard, nou ena Google mem, nou ena TripAdvisor. Kan nou ti koumanse, kan nou ti tipti, ou kone kan ou tipti, ou pa rekonet par bann dimoun. Dimoun pa konn ou, zot pa fer ou konfians. Labank pa fer ou konfians. Bann antrepriz, bann fourniser pa fer nou konfians, zot pa pran nou sek, zot pa donn nou, anfin, zot pa donn nou sistem fasilite kredi, labank sirtou. Sa lepok la ti bien difisil, pa ena sistem loan, pa gagn overdraft. Me erezman, zordi, bann la rekonet nou lafors, rekonet nou sinserite anver sa cash flow ki nou ena la. Bann la donn nou fasilite, donn nou kredi. Bann la vinn ver nou aster, labank vinn ver nou, distribiter vinn ver nou, vann nou prodwi. Labank dir, pran sa, fer sa, fer sa pou sa. Li pli fasil aster. E, anfet, si ou demann mwa, ou demann li, mo krwar nou gou inpe parey, depi tou sa nou manze la, tou seki mo kontan, li kontan. Ansanm la, nou gou preske. Tou seki li kontan, mo kontan, forseman. Toulezour, nou lakwizinn, se isi mem, nou manz isi mem. Sinon, otreman, pou bann klian, zot bien kontan sa nou ri safrane, nou chili chicken, nou salad dorit, salad fri de mer, pwason konn, kari konn, diri blan kari pwason, farata. Sa bann zafer la, zot mari kontan, zot deor, zot vini, zot rod sa mem. E kan zot vini, mo ena enn plas zordi zour, nou kapav dir nou ena 100 parking. Nou resi fer enn, avan ti pou gagn problem parking. Donk, kan nou grandi biznes, nou pa kapav grandi zis grandi restoran, fer sit. Nou bizin grandi osi lakwizinn, nou bizin grandi parking, nou bizin ogmant nou personel, tousala vinn ansam. Me la, mo panse, nou pe panse, nou fer nou proze retret. Nou pe koumans pou fer nou proze retret, nou pe panse inpe lor sa. Bann zanfan pou take over. Zanfan pou kontigne. Mo de garson, bann la pou take over. Touzour nou pou ena enn ley sur le travay, sur ladministrasion. Me avek seki nou'nn arive, nou bien etabli nou travay, nou etabli nou personel, e tou azour. Mo panse bann la, zot pou take over fasilman. E mwa, mo dir dan restoran, enn lapey enn dimoun, sa pri ki nou pe donn bann la, zot bien merite. Parski ena boukou travay deryer sa. Mo dir tou dimoun ki ena antrepriz, pa sagrin pou donn ou bann staff enn ti kas. Zot merite pou sa kas la. Nou pa tro abitie lor Facebook, Restaurant Domaine. E nou ena nimero 2635286. Zot kapav telefone, nou kapav fer meni spesial pou zot. E pou bann special package, apartir 20, 25 dimoun, zot anvi, nou kapav fer enn special package. Li koumanse a tel pri pou otan dimoun, bife, bwason, kouma zot anvi, nou bien fleksib lor sa bann zafer la. E nou propoz zot enn ti lamizik akote. Donk, zot pas enn bonn sware, garanti. Donk, pa ezite, si zot ena kek kestion, zot ena ninport ki zafer, pa ezite, telefonn nou lor 2635286, gagn nou lor 150, 152, servis ransegnman, Facebook, ou gagn nou lor Google, ou gagn nou lor TripAdvisor, nimero ena partou. Donk, mardi ziska dimans, nou la apartir 11 er ziska 23 er. Kan nou travay boukou ek bann trwaziem az, lazourne nou fer li mardi ziska dimans, lazourne, nou travay zis lazourne, bann la, bann trwaziem az, vini par bis, vini, nou get zot bien, bann tati, bann dadi, bann tonton, matant, pa ezite, nou fer, zot vini, zot kone, mo kone boukou dimoun bizin koze, bizin koze. Nou fer zot zoli package, vini, manze, bwar, danse, ale.